Aruba e competencia di Giovanni Classic ta tras di lomba. Awe nos a sinta akinan despues dje competencia. Jermaine Howard ta logra un otro titulo como yu di tera Arubiano participando den e competencia aki caminda Jamaica, Mexico, Colombia, Trinidad and Tobago y otro paisnan tabata presente den e competencia. Corsou tambe tabata tey. Bo a bay cu un titulo un biaha mas, bo ta hiba nomber di Aruba un biaha mas cu un otro exito. Con a bay? Bon, el a bay hopi bon. Bon, esey ta loke mi ta haci, no? Temper Aruba. Ariba tur mi sali ta Aruba mi ta representa. Mi ta bay boy German, mi ta bay boy e nomber di Aruba ora mi competi afo. Pasobra ya, e fonan tin hopi competencia, dus pa nan wak un isla chikito cu ta yega leu asina, e ta hopi algo hopi great. Bo ta prepara bo mes of constant bo ta cla pa cualkier competencia? No, bo sa nos tin off season, dus wanneer awor cu mi bai drenta den off season un rato, enton despues nos ta drenta bek, ban bisa ora falta seis luna, depende con cerca e competencia nan ta, enton nos ta bai full full den dje. Hopi biaha, hopi biaha mi ta pasa Pasco sin Pasco of sin Carnaval of sin hasimentu di aña pa make esaki happen. Mi ripara si cu akinan na Colombia, obviamente cu nan wabo nan di bo ta grandi, anto nan no sa con pa haci of kico competencia pasobra nan ta wabo bo ta mas grandi cu nan. Si, si, esey sa pasa cu mi hopi. Pasey mi ta competi den muscular physique, pasobra diferencia di muscular physique ta un tiki mas curpa cu e men's physique, dus ora nan ta wak mi ta drenta den e beach short nan ta bisa ho, lo, esaki ta bay competi den mi categoria, dus nan ta spanta un tiki, pero no, pasey mi ta competi den muscle physique, pasobra esey ta un curpa hopi mas grandi, mas forma. Ya. Kiko deporte ta signifiká pa bo? Kon bo por stimulá otronan pa bo tambe pa hasi deporte aki i kisas pa nan mes i pa partisipá den evento? Wou, ami fuera mi ta un personal trainer tambe, dus esei ta yuda ami mes personalmente i tambe pa motivá, kòrda bon 48 aña mi tin. Dus ki ta pasa? Mi ta motivá ku e data di su number. Dus bo mester di sin ke esei den bo kabes, motivashon, e ta bon pa bo salud, bo ta keda move i pió mi ta train hopi hende, dus mi ta motivá nan tambe. Un poco dia ey mes poco tempo mas un atleta di mi a competi cay keda ta hopi gordo anto pa pone subi stage el haci un bon papel e ta hopi proud di su mes el a gusta dus awor ta bay sigui tambe dus pa pa nos sigui crece e deporte na Aruba. Ya kico kico eigenlijk bo tin cu haci bo tempo etcetera como bo ta partie tin bo tin hende ta steun bo? Wak, ami eigenlijk un di mi sponsor grandi ta Circle of Life ayina na Hulanda. Es un bon brother di mi, esei ta mi mi main sponsor. Pero sponsor aki na na Aruba bo no ta haña. Ya, ami mes pasobra mi ta traha hopi duro, mi ta lanta for kuator di marduga bai train mi mes, despues train mi clientenan, despues train mi mes atrobe. Dus e ta e ta hopi sacrificio, e ta hopi placa, ban pone asina. E ta algo ku bo mester gust'é. Ami ta hasié pasobra mi no ta wòri ku esakinan. Ami di sòri pa subi e e nòmber di Aruba na haltu. Ya. I bo ta kontento, bo ta stimulá bo ta bo ta stimulá otronan tambe pa hasi? Sí, klaro, klaro, klaro. Tur hende ta message mi, puntra mi tips kada rato, hende grandi, hende chikito, nan ta puntra mi tips i mi ta konsehá nan kiko nan mester hasi òf si nan ke kompetí mes, mustra nan e right way of do it. Pasobra akor bo mi tin dies aña, trae otro ta kompetí dus i mas tanto tur mi premionan ta bin ta di afó. Pasobra bo kompetí afó bo ta haña mas eksperensia i nan tin kompetensia. Ya. Esei ta pues Jermaine un biaha mas e ta bai ku un otro titulo Aruba apart ke ta prepara i train hopi hende i yuda nan pa koi kondishon, sera kurpa etcetera. Tambe e mes ta dedica su mes na e deporte aki cu no ta solamente su pan di cada dia pero ta su hobby tambe y ki ora cu ta e ta representa Aruba manera cla haci na Neiva y caminda cu Rubiano ta 24 ora y enfoke tambe ta y ta pesey awe nos ta aki nos a mira e competi el a haci un bon papel y el a bay cu e titulo esaki ta su resultado e ta bay bek cune Aruba y ta prepara su mes pa un siguiente un siguiente evento un siguiente competencia cu probablemente ta otro aña. Mi ta huntu ku Gleison Mateus, Nelson Andrade pa 24 ora dot com. Nos ta e promé den notisia.